Ткъа уьш, и дерриге вай некъаш, суннатехь нисделча, суннатехь нисделла, лелочуьнгахь дегтешамца цу нийса кхетам тӀе вай даьхкича, тӀаккха кхочур ду уммат, я вай къам, вай къомо бахь и болх, вай къоман юкъахь, вай къам цу сийлалле, цу ницкъалле, цу толаме, цу маршоне аьлча, шеко а яц. Ва кхидӀа дерш Аллаха ша-шах нисдийр ду. Цхьа а тӀаман говзал Ӏамийна, я герз нийсал тоха хууш, я тоха и герз долуш а ца даьллера вай къам дуьхьаллеш тӀамехь, ара а цу мостагӀчун дуьхьал. Амма беллира и толам, чӀогӀа беллира-кх. Вай къам ца кхетча кхунах, я вай къам санна кхета хьакъ верг мила вара кху гӀуллакхах? Вайл а чӀогӀа кхета хьакъ волуш. Цхьа а хила йиш яцара, амма уггаре ца кхеташ дерш тӀаккха вай ду-кх. И ду-кх тамашийна дерг. Вай и гина вайна тӀехдаьлла доллушехь, цхьа а дронаш, я цхьа а нийсал герз тоха хууш, я цхьа а и тоха герз а дан а доцуш, цхьана тоьпана тӀехӀоьттина иттех стаг волуш. Цуьнан цу чохь цхьа чу йиллина йолу, иза къа чу даьхкина долу патармаш бен кхин патармаш доцуш. Ара ца даьллера вай къам. Цу кепара гӀелонца, мацаллица, мискаллица, церан духаршка хьажахь хьо, цу хьалхарчу тӀамехь хиллачеран, церан духаршка, церан кечбаларшка. Амма церан Ӏакъидате хьажа хьо, церан кхетамашка хьажа хьо. Дийца дан къамел соций вуьсу хьо. Дукха ю-кх сан цхьаццамо яийтина, со тӀеӀиттавелла, иштта юьстах яхна, вистхила лууш. Цу хенашкахь вай нехан хьалхабевллачеран, тӀехӀиттинчеран цхьацца деш къамелаш юкъахь хилла йолу цхьацца видеош. Шаьш юьйцург царна шайна Ӏакъидат юй ца хууш, тахана мутаӀаллимашкахь дукха болу, цаьргахь цхьаьна йоцуш йолу Ӏакъидат церан. Инзаре хӀума ду-кх. ТӀаккха толам, толам маца меттехь бу тӀаккха? ХӀун герз чӀогӀа долуш, цхьа а герз дацара. Ахча дукха долуш, хӀун ахча? ТӀедогӀу Гратекс, Касио сахьтанаш, дохарш дацара. Ва хохкуш дронаш дацара. Ва керла девлла герзанаш, американский, кхидерш уллий а дацара. Гина телевизор чохь ца гинера, интернет ма яцара цу хенахь. А муха, муха, муха? Муха бохуш долу хаттар муха хӀоттадо ахь Ӏакъидатан юххе? Ӏакъидатан юххе муха хӀоттадо ахь муха бохуш долу хаттар? Ай хаттар хӀоттадар ма ду хьан Ӏакъидат ца хилар. Иштта хӀинца хӀара айса олушшехь дагадеа-кх суна. Цу хенашкахь вай къоман хьалхаваьлла лелаш волчо а цхьаьна, паччахь волчо а цхьаьна деш долчу къамелехь. Цхьа тӀебаьхкина, дешна нах тӀебаьхкина, цхьа ницкъ кхочур бац, кхин далур дац аьлла, шега цхьа масех стаг, шега цхьа къамел дича, цо ша царна делла долу жоп, Далла тӀе болх биллар, Делах тешар, Делан ницкъ, Дала яздинарг бохуш. Цу некъашкахула цо царна делла долу жоп. Еккъа Ӏакъидат яра-кх. ЦӀена Ӏакъидат яра-кх. Хьалхаваьллачунна тӀехӀоьттинчеран а, массеран а. Амма дацара я ахча, я герз, я цу герзан говзалла, я тӀедогӀу дохар, я Касио сахьтанаш, я дронаш, я керла девлла кеманаш, танканаш, и дерриге дацара. Толам, толам-м хьан хилира. Толам-м чӀогӀа хилира, дуьне цецдоккхуш. Дуьненна тӀехь сий айбалуш вай къоман. И сий хӀинца а ма хуьллу дожо дохкуш-м, къахьоьгуш-м ду вай, делахь хӀинца и доьжна даьлла доцуш. И доьжна даьлла дац аьлла хазахь, кхин а алсам тӀетаӀа мега, и сий дойуш вай къоман.